Swastiastu. Atur titiang. Inggih, mapidaweg titiang majeng ring Ratu Ida Dane maka sinareng sami. Inggih pinaka panyembrama titiang, kaping ajeng lugrayang titiang ngaturang pangastungkara matruwinnya. Om Swastiastu. Ring Ida Sang Mami Ragi. Mantuk ring Ida Dane sareng sami sane dahat wangiang titiang. Sane miarsa, Hyang Sekar Alit puniki. Aduh, Man. Suksma. Atur titiang. Nenten lali ring galahe sane becik puniki, lugrayang titiang ngaturang suksmaning pangampura. Dening sampun sida rawuh. Duaning Ida Dane sareng sami sampun ledang prasida rauh ring genahe puniki. Nah. Nagingin pinunas titiang. Naler jagi nagingin napi sane kaaptiang titiang sakadi sane sampun kasinuhun. Sane mangkin nyanggra piodang ring marajan. Ri tepengan galahe sane becik puniki, jagi sareng iring titiang, Ratu Ida Dane maka sinareng sami utsarwa darma gita malarapan antuk puja wali iriki ring mrajan duene. Ida Inggih, sane mangkin jagi critayang titiang kawentenan ring Suralaya. Sekarang akan saya ceritakan keadaan di Suralaya. Madat pati daweg punika ring Suralaya sané madeg agung Ida Hyang Tunggal Olah. Diah Wirandi. Rabin Ida Ida Hyang Tunggal raris madué rabi ayu pisan. Sané mapesengan sugra pakulun Déwi Wirandi. Nah. Kalintang asih subakti. Katon Déwi Wirandi punika kalintang asih tur subakti ring Ida Hyang Tunggal. Sampun suwé laki rabi. Risampuné suwé raris Ida Hyang Tunggal marabian. Raris sapunapi? Nanging madué sunu. Diastu sampun suwé raris marabian. Nanging asiki Ida nénten madué sané mawasta. Ajin Ida Hyang Wana. Raris Ida Hyang Tunggal madué aji sané mapesengan Ida Hyang Wenang. Mapicada anu asiki. Raris Ida Hyang Wenang micayang Ida Hyang Tunggal pinaka taluh abukul. Taluh iku kapiara. Becik pisan. Raris taluh pican Ida Hyang Wenang punika kapiara becik gati olih Ida Hyang Tunggal sareng rabin Idané. Ring sampun panumaya. Kacrita ring sampuné rauh panumaya. Sapunapi panayuné mangkin? Baca. kanjekan punika, raris bencah dados paican Ida Hyang Wenang. Saget embas Diaga Putra. Uduh Déwa Ratu Agung, ring sampuné taluhé bencah, raris embas putra tigan. Saking ulih Kaluh mijil. Silih sinunggil raris sané embas punika wénten sané mawit saking kulit kaluhé. Yang antaka mapasih. Raris-raris sané embas saking kulit taluhé ento mapesengan Ida Hyang Antaga. Raris saking putih taluh. Inggih, selanturnyané saking putih taluhé punika taler embas raris. Embas Ida Hyang Ismaya. Raris sané embas saking putih taluh punika raris mapesengan Hyang Ismaya. Saking kuning taluh raris. Selanturnyané raris malih siki, raris saking kuning taluhé punika. Embas sunu maparabyang manik maya. Saking kuning taluhé taler embas raris, punika kapicaran inggih punika Ida Hyang Manik Maya. Hyang Ismaya. Wau asapunika baos Hyang Antaga, raris Hyang Ismaya nyaur. Saja putih taluhé deket sari. Hyang Antaga, mula saja yén putih taluhé ngajak sarin taluhé. Kulit taluhé makapuh. Ané ngapuh putih lan sarin taluhé, mula ya i kulit taluh. Lan putih. Sing ada. Diastu nyén kulit taluhé ngaput, nanging yén tusing ada taluhné, nah, sapunapi gitu. Suba sinah taluhé antuk semu. Yén putih taluhé tusing ada, sinah sampun kawasanin semu. Ida Déwa liu ngucap. Hyang Antaga, ané jani ida Déwa liunan musuang munyi. Titiang matur. Ngentos aji. Cutetné jani, tiang masih patut ngentos aji, ngénter ané maswasti suwargana. Hyang Antaga duka pisan. Ida Hyang Antaga gumanti duka pisan mireng baos Ida Hyang Ismaya. Hyang Ismaya. Ada liunan. Déwa Hyang Ismaya, tiang idih tekéning Déwa. Ada pesan Déwa liunan mamunyi. Yéning ngedot madeg agung. Yén saja-saja I Déwa dot ngentos aji, dadi ratu i teka ring Suralaya. Dong tangkepin malu tiang. Naler yén saja I Déwa ksatria, ané jani tangkepin malu kawisésan titiangé. Hyang Ismaya ngadeg kalintang bendung. Hyang Ismaya duka pisan mireng baos Hyang Antaka, raris Ida ngadeg. Itu penantang Déwa. Déwa Hyang Antaka, I Déwa nantangin tiang nyentokan kawisésan, gitu. Tiang siaga manangkep. Katapanganang tiang tusing lakar makirig nangkepin tantangan I Déwa. Oh. Yang tunggu. Sang Putra. Ida Hyang Tunggal digelis nabda putran Idané maka kalih. Antuk sastra suci. Ida raris nabda putran Idané antuk tutur-tutur sané becik. Wénten mira. Diastun sampun katuturin, nanging okan Idané nénten kayun mirengang. Tetep mrabab sareng kalih. Hyang Ismaya tetep kémanten mrebat sareng Hyang Antara. Hyang Tunggal. Ring kanjekané punika raris Hyang Tunggal nunggal anyana. Tanpa sangka. Ring kanjekan punika raris Ida Hyang Tunggal ngripta Gunung Asiki. Raris Hyang Tunggal masabda. Nari sampuné gunungé karipta, Hyang Tunggal raris mawacana. Uduh cening maka kalih. Uduh, uduh cening okan aji, Hyang Antara lan Hyang Ismaya. Jani. buka jani aji marasa kéweh gati nuturin ragan ceningé, maka jagani. Tutur aji. Né utama. Yén amonto té luih tuturé picayang aji tekén anaké buka I Dawa. Tusing pireng cening. Sakéwala abedik cening tusing nyak mireng ané madan tutur aji. Segara yani tletegan. Nah, ané jani aji ngidih tekén ragan ceningé maka kalih. Tegarang, tegarang yén cening nlektekang, ngiragi, ngiwasin. Ento di jaba Inyaké. Tegarang, tegarang, tingalin yén to cening apang seken. To, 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 to jaba puriné. Ada gunung lintang asri. Tingalin yén to cening di jaba puriné ada ané mawasta gunung kalintang asri. Ya. Lingga tanah Apang cening nawang, gunung ento madan lingga acan lingga. Anyen ja prasida. Nyén ja sané sida nadah gunungé ané madan lingga acal ento. Ya, patut. Madeg pati. Nah, ané prasida nadah gunung ento, gumanti ya patut dadi ratu. Ngentos aja. Ngénter jagat Suralaya. Ya, ané sané patut ngentos minakadi déwék ajiné dadi prabu dini di Suralaya ngénter déwatané makejang. Nunas maring aji. Sané mangkin wantah ring anggan ajiné titiang nunas ica. Ngampurayang. Titiang nunas ica aji, mangda lédang aji ngampurayang kaiwangan titiang. Mangkin arupan titiang Sané mangkin rupan titiangé kaon gati aji. Nénten sabecik sakadi dumun. Titiang nunas suécan. Mangkin titiang nunas ring ajeng aji, mangda lédang aji nulungin sikian titiangé nyén aji. Ngawaliang dadi mula. Titiang nunas majeng ring aji, mangda aji ngwaliang rupan titiang sakadi dumun. Punika andaga Inggih, asapunika raris atur Ida Hyang Andaga ring ajiné. Sambil nyumbah nunas ica. Ida Hyang Andaga nunas ica sambil ngaturang sembah pangayakti. Hyang Ismaya sané mangké Raris ring kanjekan punika, punapi pidabdab Ida Hyang Ismaya? Nanging sematur maring yayang. Ida Hyang Ismaya Raris matur ring ajin Idané maduluran sembah. Ya. Solah titiang yukti Duh Aji, Aji, ampurayang déwék titiang Aji. Santukan titiang sampun masolah sané nénten patut. Titiang masolah kaon Aji, santukan ngulurin loba manah titiangé. Mangkin rukan titiang sedeng. Punika sané mawinan, puniki sané tampi titiang. Rupan titiangé kaon gati. Titiang nunas suécan ajeng. Sané mangkin titiang nunas ping banget ring ragan Ajiné, mangda suéca lédang ring anggan titiangé, Aji. Mangda purna rupan titiang. Titiang nunas mangda Aji ngwaliang rupan titiangé sakadi. Dapdap alus, Ida Sang Tunggal mawuwus. Sada alus lan banwan, raris Ida Hyang Tunggal mawacana ring okané makakali. Jani jangan tegal. Uduh cening Hyang Antaga, okan Ajiné sané sayang. Miwah Hyang Ismaya cening. Kéto masih okan Aji ané buin besik cening Hyang Ismaya. Jani aja. Nuturin ragan Déwa. Ritepengané jani, buin mawali nuturin ragan ceningé, apang ada anggon cening suluh. Ada telu karura sarwenda. Sujatiné ada tetelu ané alih tekén saluiring jatmané di mercapada. Artané ping ajeng. Ané alih tekén jatmané di mercapada sing ja lén marupa arta brana. Kaping kalih anak istri. Lénan tekén arta brana, ada masih ané alih tekén jatmané sing ja lén marupa anak luh. Kaping telu linggih yatin singasana. Tur ada ané kaping telu, boya ja nénten tios wantah tekén jatmané makejang, ento marupa singasana utawi Apa wurung suksman arta lanang eluh. Nah, apang cening nawang, apa kasuyaktiané suksmané arta brana lan anaké luh punika? Muah singasana. Kéto masih apa sujatiné suksman singasana utawi linggih. Sida ngawé kawon becik. Arta nak luh lan singasana ento konyangan sida ngardi jelé melah iraga di guminé, tahta-tahta lan warisan. Saluiring damu. Unduk antuk apang yatna. Saluiring panjaké ring mercapada, apang yatna tekén arta brana, tekén anak luh lan singasana. Manusa di mercapada. Ané jani aji lakar nartayang unduk jatma di gumi. Magarangin ngisi gumi. Uli pidan suba jatma ring mercapada setata magarang ané madan ngisi gumi. Majanji ngertiang jagat. Nah, satondéné ngisiang gumi, raris ia majanji makerti tekén panjak. Sakéwala disubané raris ia ngisi gumi, dadi nyén gubernur, dadi nyén DPR, kénkén lantas ia. Disubané raris ngisiang gumi, janjiné ento engsapanga tur lobané tan sida. Ia tusing pesan ngelah-ngelah. Sakadi Mister Mois sané korupsi 300 triliun, wantah 6,5 tahun penjaranyané. Ané jani aji mabaos tekén cening Hyang Antaka. Cening Hyang Antaka, cening masih tusing pesan ngelah lek ati. Abedik cening tusing ngelah lek ati, magarang nagih ngising gumi. Kena jani patut Nah, sawiréh kéné ané tanem cening, kéné sané tami cening, kéné patut pupunin cening. Bawang gondong netra elang. Ané jani cening nampi bawang cening ané gondong, nétran cening ané ségo. Ané jani adan jani Ané jani cening Hyang Antaka, cening bang jan aji adan, cening madan I Déwa. Duh cening Hyang Ismaya. Nah, ané jani aji mabaos tekén cening, cening Hyang Ismaya. Nah. Cening masih Cening patuh cara Hyang Antaga, cening masih pongah juai. Cening pongah juari ngajak Hyang Antaga makarang. Madeg agung. Cening mula, cening. Yén aliang cara nak matanduran, kéné tandur cening, kéné lakar alap cening. Pasang béda kulit Ané jani tampi cening, wantah kulit ceningé ané selem denges, basang ceningé ané béda. Ané jani. Nah, né jani cening, cening Hyang Ismaya. Jani cening bang aji adan. Apang manut tekén ragan déwané, jani cening madan ia I Tuang. Nah. Singgah acala. Para pamiarsa, asapunika sampun gurit titiang crita mamurda Lingga Acala. Anggén sulung rama sami. Crita puniki becik gati kaanggén suluk olih krama sinamian. Mangda tan magarang. Sangkaning masuluk ring crita puniki, dumugi tan wénten magarang. Dados sagung ngénter jagat. Inggih punika mangda wénten sané magarangan madeg agung. Kirang langkung sinawari. Inggih pradé wénten atur titiang sané iwang tan mengah ring arsa ring kayun, titiang nunas sinampura. Atur pangundang. Pamiarsa pinaka sareng sami, pinaka panguntiang atur, cihna patut cerita puniki, titiang ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.